Ah, thank God. I see you outside. Be in prayer, man. Hey! Wetin now? I love you. Funke! Stay where you are. Why you dey behave like this? How many times I go tell you say I love you? You be mumu. You see Bimpe, Ọlọ́run gbọ́. Anytime I see you, your love just dey do me one kind, one kind. Will you keep quiet? We dey live for the same compound. I wan show my love. And if we live together, even as husband and wife, A mumu man. How good that one will be. It go good. Brother Saka, let me ask you something. Ah, ask me. How old are you? Bah. Well, by the grace of God, I just dey go to 65 years. Yes, 65 years, Brother Saka. Grandpa, you're old enough to be my grandpa. People no dey call me grandpa. You see, even that brother Saka you dey use, take that brother, call me ordinary Saka. Just be for love. It's not because you don't have sense. Let me just advise you. How you dey talk like this? Listen to me. Let me advise you. I know say you no fit marry again. How about you look for one old grandma wey your husband don die tey tey? Go date am. I should go find old woman. No, no. Me? Because that's the people that are in your level. You see me, you just want to kill yourself. Wetin you say? I no like am at all. I no like am. Make you no dey talk that thing. You see, me and you, our blood match. You be mumu. Me and you, let's go together. Even if they put million, trillion on top of you, Brother Saka, I no fit date you. Wetin? I be good man now. I be correct man. Where you go? No look at me. I be correct man, no. This one wey you dey put Ankara on top another Ankara. See am. Me too. Brother Saka, oya, use the same way. I should go. Oga, go and rest in peace. Same way. I should rest in peace. Oga, move. I should go. Go. I should go. Go. Me, I go show you. I go show you. See something. I just collect money for contribution. You wan make I use am buy pussy abi? Jesus! Foolish old man. You don even spoil my mood already. Rubbish. Ah, Baba, you don come. No, Binu. No problem. Hey, I don finish your work. You don finish am? Ah, thank God. Atakere yẹn dùn. Oògùn tí àjẹ ewé ẹ̀ ló kú kan. The medicine wey no answer, na im leaf, na im be main one. Bàbá o, mo rè ngbà. Baba, how go use am? Use am as I say make you use am. Okay, Baba. Na powder dey inside o. No be ordinary powder o. That thing wey you dey see, na im dem dey call atakere iyodun. I want to hear of this. Atakere iyodun. Na juju powder dey inside. If you wan use am, make sure say that girl wey you wan use am for, e dey around before you use am. If you no see am, make you no use am o. Oh, she must dey around. If you don know say this girl dey near, e dey around, dey inside, na im dem go take am rub your face like this. Rub, rub. If you don rub finish, go there. If you don see your face, If you see my face and I see her face, the two eyes, two eyes, you don fall for me. E dey fall for you. Ah, na you go marry am. You don finish. Baba, I don look for this thing for long. That girl dey trouble me. Huh? Whenever I see her face like this, I just dey do. Will you keep quiet? But with this thing, she don dey trouble. That juju wey dey for your hand, you don't know the name. Wetin be the name? Na Olúṣàlálà. Olúṣàlálà. Olúṣàlálà, Olúṣàlálà. Bẹ́ṣin bá sùn, a fọ̀rọ̀ eré sá ṣàlálà. Jésù! Bájá bá sùn, a fọ̀rọ̀ ìgbẹ́ dídẹ ṣàlálà. Ọ̀wáyé ọ̀wọ́nrín lorúkọ tá à ń pa àwọn àbíkú, bí tàkúté bá má parò lẹ́kùn. Ẹkún ilé ní sùn. Baba, this song you just sing, no be Wizkid sing am. What? Wetin be the name of the musician that sing this? Wizkid come. Na Hennessy. Na Hennessy sing am. Sorry, Baba. You are bloody fool. I dey tell you something. You say, "Kini kan." You are bloody, you come and play. I dey sorry. Dey go, dey go. Use am as I tell you to make you use am. I don hear. How many times you go tell me? I don hear you. Don't worry. See this, èèyàn kúkúrú bìlísì. Iṣẹ́ olólùkùn ọ̀fi dúpẹ́. Kúkúrú. Ó tún padà wá. Ọ̀tún wá lórúkọ yìí. mama. Mama, long time. I miss you. Mama, wetin happen? You no dey chop? See your face. See your leg. Mama, you lean o. No stress. Please go inside. My mama tell me say you dey come. Hey. She no dey o. She went somewhere. Ah, grandma. Ayé mi, tèmi bá mi. Na you I dey look for. Ah, na my baby. I no be your baby. Na Bimpe, Bimpe na my baby. Will you keep quiet? Na my baby now. Oh, Bimpe, where you? Mama, leave me alone. You are my baby. I no be your baby. Ah, ah, come and hug me now. Jesus! Mama, mama, don't touch me. Why? Bimpe. Mama. Na you I dey look for. I no. Wetin happen? Don't worry, what? Brother Saka, wetin you do for I no do anything for her. I no be your baby, mama. Brother Saka, your baby. I no be your baby. No, no. Na you be my baby. Mama, leave me alone. Mama, wait, mama, wait. Brother Saka, wetin you do? I no do anything. Go inside. I no, mama dey do. No, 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 I no do anything for her. Don't worry. I no do anything. Don't worry. Mama, leave me alone. Leave me alone. Mama, wait, mama, wait, mama, wait. Brother Saka, I no, don't die. I no be your baby. Leave me alone. I no be your baby. I have a good information for you. To those of you that are watching me, I have a school that is very helpful and is ready to teach those that have artistic talent. When I say artistic talent, those that are interested to learn about acting, fine art, singing, keyboard playing, or saxophone playing. This school is meant for you, and I want you to use the opportunity. You can see what I'm holding on my hands. You see, this is called Poetic Art House, where you will be taught on how to act, dance, saxophone, keyboard, and singing, and the rest. It's an opportunity for you. Let me tell you the secret. The secret of making it is in art. So hurry up and join the school. Thank you.